Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, ntawm no kuv yuav los qhia me ntsis yom, qhia me ntsis txog ntawm uas nej sawv daws uas xav xav teeb YouTube na yom, tab sis mas ho tsis paub teeb YouTube na yom. Ib yam no yom, ces ua ntej tshaj no yom, kuv yuav qhia txog ntawm qhov xaab lais dawb ntej yom, qhov teeb tom tus YouTube xwb nws yooj yooj yim xwb yom. Ces kuv los qhia txog ntawm qhov xaab lais dawb yom, muaj qee tus uas YouTube tam sim no nws pauv tshiab lawm ces koj mus nrhiav ntawm qhov xaab lais dawb tsis tau na yom. Ces no yog kuv los qhia na yom. Ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum tau mus load lub Studio no yom, lub no na, lub liab liab Studio ntawm no los. Ua ntej tshaj plaws ces nej load tau no los yom. Ces thaum koj teeb tau koj tus YouTube tiam sis mas koj tsis yuav mus pawj xaab lais dawb, koj tsis paub pawj twg yom. Ces koj nkag li no na, nkag ntawm lub Studio no. Ok, nkag ntawm no pais ces nws yuav tawm ib yam no yom. Tawm ib yam no ces koj nkag ntawm qhov saum no na yom, yam peb kab dawb dawb saum no yom. Nkag qhov saum no pais, nkag qhov saum no pais li no ces koj mus txog nkag kab kawg nkaus no yom, lawv tias khuam xej lwm hauv no yom. Nkag kab kawg nkaus no. Nkag kab no ces nws yuav tawm ib yam no los yom. Thaum nws tawm los ib yam li no koj nkag kab thib ib saum no yom, pawj tshaib los yog lwm pib tshaib, mus khos xas nas lwm video no yom. Koj nkag qhov no. Nkag, thaum koj nkag mus txog qhov no lawm yom, yog koj nkag mus txog qhov no lawm ces koj nkag mus qhov puag saum thib ib saum no yom, lawv tias pawj tshaib ngas yom, kab xiav xiav thib ib saum no, pawj tshaib ngas yom, lawv xaab lais dawb dua Twitter no yom. Koj nkag qhov no yom. Ok, thaum koj nkag qhov no los txog no yom, ces koj mus nkag rau pob hauv kawg nkaus no na. No koj yuav pom kab lawv tias kas xaab lais dawb yom, npun YouTube yom, YouTube yom. Ib yam li tom Google mas, tom browser mas nws nkag nyuaj nyuaj lawm na, tam sim no na yom, ces peb tau nkag li no. Koj nkag qhov ntawm no. Thaum koj nkag ib yam no rau mus lawm na yom, ces nws yuav tawm los ib yam no yom, tawm tus YouTube yom, lawv tias xaab lais dawb no ne yom, tawm los li no lawm ne yom. Tawm los li no lawm ces thaum nws tawm ib yam no yom, nej yuav tsum mus saib, yog koj tsis tau muaj Gmail os los yog koj tsis muaj uas koj xav teeb na yom, koj yuav tsum teeb tom YouTube ua ntej yom, tom qhov uas lawv tias tso tso YouTube mas yom. Ua ntej ces koj mam los teeb ntawm no, ntawm qhov no ces koj mus tiv saum tus neeg xiav xiav saum no yom. Ces nws tawm los yam no yom, ces koj nkag teeb qha npas xis ntawm no, nkag qhov teeb qha ntawm no yom. Ok, tawm los lawm yom. Thaum nkag ib yam no nws tawm qhov los ib yam no yom, koj saib qhov pob tim txiv kaum tim no yom, muaj ib qho dub dub me tim no, koj mus tiv qhov tim no. Tiv qhov tim no ces koj nkag ntawm qhov studio phub xaab ntawm no yom, phub xaab ntawm no yom, qhov me no yom. Thaum koj nkag los ib yam li no ces nws txhais tau tias tau lawm na yom. No ces koj mus teeb qha tus YouTube no mas yog tus uas kuv nyuam qhuav teeb rau ib tug phooj ywg yom. Ces koj mus teeb qha xaab lais dawb ces yog koj xaab nyob rau ntawm no tag nrho yom. Ib yam li qhov ntawm no yom, cam nuas qhun dus no los tsis tau muaj, kuv nyuam qhuav teeb kiag tshiab no xwb na yom, tus no tsis tau muaj li os. Ua ntej tshaj plaws no ces koj mus nkag ntawm xooj ntawm no, nkag rau xooj yom. Ces nws yuav tawm qhov tias xaab lais dawb, pawj xaab lais dawb yom. Qhov no kuv twb pawj lawm tiam sis mas lawv tsis tau mus hoo yom. Qhov no na, ces koj mus nkag qhov no ces koj tiv qhov no, tab sis mas ua ntej tshaj plaws koj mus txog qhov no no yom, mas nws tsis tau pawj na. Ces koj nkag ntawm xooj no yom, ib yam peb teeb ces peb teeb nyob rau teb chaws Nplog no yom, xws mus koj teeb koj nyob teb chaws Nplog yom, ces nov tsis pawj rau koj yom, npaj xab maj xaab lais dawb tau yom, nws tsis muaj qhov pawj xaab lais dawb na, ces koj mus nkag ntawm qhov qhab xoom xum ntawm no, kab no na. kab ntawm no ces koj mus pauv qhov saum no na yom. Pauv qhov ntawm no rov qab nkag teg yom. Koj pauv kab saum no yom. Kab me me no. No ces koj yuav rau qhov twg los kav liam, tab sis txhob yog teb chaws Nplog vim tias peb lub teb chaws Nplog no tsis tau muaj YouTube yom. Koj nyiam rau Thaib rau dab tsi los kav liam, rau Kaus Lim los kav liam, kom nws muaj xwb na. Ces thaum koj tau qhov no ces koj บันทึก qhov no yom. บันทึก puag no yom, ces nws yuav สร้างรายได้ rau koj xwb na. Ces koj สามารถเปิดสร้างรายได้ tau yom. Qhov no yog kuv los qhia วิธี nkag mus สร้างรายได้ yom. Qhia me me li no, yog tias leej twg ho tsis nkag siab na yom, sau ntawv tuaj nug kuv na, sau ntawv nug kuv tau kuv mam li qhia na. Thaum koj nkag mus txog qhov no yom, ces koj สร้างรายได้ ces koj nkag ntawm kab no dua xwb na yom. Ok, no ces koj สร้างรายได้ na yom, yog kuv สร้าง los txog ntawm no, kuv xov tooj no nws tsis pom khav tiam sis mas pom me me no xwb, nej tsis pom zoo los sau ntawv na yom. สร้างรายได้ no ces nws muaj peb ขั้นตอน, koj ขั้นตอนที่ 1, ขั้นตอนที่ 2, ขั้นตอนที่ 3, ขั้นตอนที่ 4 yom, plaub ขั้นตอน yom. Lawv tias ขั้นตอนที่ 1 yog 12 lub hlis no na koj yuav tsum cov ยอดวิว ntawm koj tus YouTube yom, los yog cov neeg saib na yom, yuav tsum txog 4000 xuab moos yom, ib yam no na, muaj neeg saib txog 4000 xuab moos na. ภายใน 12 lub hlis xwb, lawv กำหนด rau koj ua ib tug YouTube no lawv กำหนด rau ib lub xyoo rau koj xwb, yog koj ua tsis สำเร็จ ces txhais tau tias koj tsis สำเร็จ na yom, koj taab tus tshiab lawm xwb, tsis tas siv tus qub na yom, ib yam no yom. Ho cov neeg thib tias qhov sab tom ntej ผู้ติดตาม na yom, koj yuav tsum muaj cov neeg los ติดตาม koj yog 1000 leej na yom, mas YouTube lawv thiaj เปิด qhov ntawm no koj thiaj yuav tau nyiaj na yom. Ces qhov koj เปิดสร้างรายได้ thiaj li สมบูรณ์ na yom. Tshuav ib qho thiab, nej เปิดสร้างรายได้ na yom, nej tus AdSense nco ntsoov nej AdSense, tus AdSense kab thib ob no yom, nej yuav tsum rau tib tug Gmail uas nej สร้าง nej tus YouTube na, es thaum nej mus nqa nyiaj na yom, nws thiaj li yuav laib na. Ces los qhia me me li no rau peb yom. Yog leej twg ho tias tsis nkag siab thiab ho tsis paub ua no yom, no los sau ntawv nug kuv tau na, kuv mam li qhia thiab mam ua คลิปวิดีโอ rau nej saib yom, kom nej thiaj li paub ua na. Vim tias YouTube no tam sim no lawv, yog lawv hais lawv txoj cai mas nws ncaj ncees thiab nws kuj nruj heev na yom, koj tsis txhob ua txhaum yom. Yog koj ua txhaum lawm ces koj tus YouTube ntawd yuav raug kaw ib yam li no na yom. Ho ntawm peb tug me nyuam ab ntawm no na, plaub tug nyuam ab saum no yom, muaj kab xiav xiav ob tug nyuam ab na. Qhov thib ib ntawm no ces yog koj tus YouTube tseem puas koj tib yom. Thaum nws poob los rau kab thib ob ntawm no lawm ces lawv tias, thaum koj tus ab no txav mus rau nyob kab thib ob lawm no ces lawv kom koj tsis txhob mus muab lawv cov video tom tej los na yom. Thaum ntawd ces lawv เตือน koj na, lawv nyob rau kab no yom, ces lawv เตือน koj lawm. Thaum koj los nyob rau ob kab no ces lawv เตือน koj li peb lub hlis yom. Yog koj tsis muab lawv cov video koj tso koj cov xwb yom ces rov qab puas koj tib li qub. Yog koj tso ces thaum los poob kiag qhov no yom, ces lawv poob mus rau rau lub hlis los yog koj tus YouTube raug ใช้งานชั่วคราว yom, ces siv tsis tau na koj tus YouTube na. Ces thaum ntawd ces koj tau tos li tos xwb na, tos yog tias koj tseem ผิดพลาด me ntsis ces lawv, koj tsis muab tej lawv ceeb kom koj tshem tawm ntawd tshem ces lawv yuav muab แบน lawm, nkag kiag kab thib ib tom no los yog kab thib ob, ob kab no ces koj tus YouTube ces 50 thiab 50 qhov siv tau na yom. Ho nkag kiag kab kawg nkaus no ces txhais tau tias koj tus YouTube nws raug kaw li lawm na yom, yam no na. Yog leej twg ho xav ua YouTube thiab no los nkag los saib tau na. Ho tsis nkag siab qhov twg no los sau ntawv tuaj mam li qhia na. Li ntawd xwb, peb nyob zoo nej sawv daws os.